Si nun te muove, Sirù. Permesso? Buongiorno Carulì! Buongiorno! Buon Aulin, eh! Non ci capito, ti serve l'aulin, ti fa male la capa? Carulì, ma quale Aulin? Aulin, Aulin, come 'o chiami tu? Ah, all'ovina, e parla buono, che si fa capire quando parla. E beh, che stai a fa? Ah, stai a pittà un nil, stai a pittà! Eh, sto a pittà che hai ti voglio diventare zombie o fo zombie. E beh, Carulì, la cucuzza ne hai pigliata, ne? La metti fuori la porta, la cucuzza. No, non sono stato cazzo da con tutti, niente di meno, ma ho fatto tutte le puttane a Napoli, ma è possibile? Però ci provato che stai, metti che fuori la porta, a pera. Ah, ci capite. Carulì, invece sai che ci ho pensato? Oh, ma me sta a strega. Però tengo uno stile di fantasma là dentro, però hai solo ma cucina, tengo lei vampiro, mo sto pensando poco, sono poco indeciso. Senti, ma che a finire preparare, ah? Ciao, ciao, ciao. Ah, Carulì, e tu mi dici una cosa? Io penso che è inutile che ti vesti tu, perché già sei brutta così. Ma sfonda questa! Come sempre mi si questa, mannaggia! No, poi ma faccio retto. Ho visto sola! Brutto come un cesso, vamo come a morte, è arrivata Halloween, la festa chi ti è morta, capite sana sana, ma si brutto stesso, non dici tutto quanto, con giustizia cesso, capite la vampira, siendo a me, ma non è cosa, o vampiro zucco sangue, tu zucco un'altra cosa, ti vesti la fantasma, ma è troppo banale, si ti resta a scimpanzé e poi pigliare sulle banane!